Toi, avec ta grosse voix qui dit de me taire, t'es tellement autoritaire. J'ai le droit de dire mon opinion. Ma vie, c'est plus de tes oignons. Depuis que je suis petite, que tu m'abaisses pour te remonter. Alors, comment est-ce que je vais me trouver? Tu crois toujours avoir raison, mais honnêtement, je te trouve assez con. À 11 ans, tu m'as prise par le bras pour m'expliquer tout ce qui s'était passé. Je me souviens avoir hurlé jusqu'à ce que tu cesses de parler. Quand maman est revenue, j'ai couru. Couru si loin pour m'éloigner de vos problèmes. Tout d'un coup, je viens de réaliser les vérités cruelles qu'apporte la vie. Cette conversation de confession, elle m'a changé pour de bon. Je me souviens pas de chaque petit détail à la lettre, mais je m'en souviens assez pour te dire ma façon de penser. Tu l'as blessée au lieu de la caresser. Tu l'as détruite et par la suite, elle n'était plus la même. Elle avait toujours le ton blême. Je me suis enfuie pour sortir de ton emprise. Croyais-tu me transmettre ton expertise? Moi-même, je vais pas très bien. Depuis quelques temps, je me noie dans mon propre chagrin. Je me force au plus profond de mes capacités. Mais pour toi, mes efforts sont jamais assez. T'es souvent le premier à juger tout le monde et leur donner leurs quatre vérités. Mais toi, tu caches tes défauts en nombre de ta vérité. Toi, un être si parfait sans défaut. Rien ne donne le droit de regarder le reste du monde de haut. Mes vraies passions t'ont jamais intéressé. Tu te disais là pour moi, mais quand fut temps de parler de mes rêves, la discussion fut très brève. On aurait dit que tu voulais m'enrager avec tes critiques au lieu de m'encourager quand j'étais sceptique. Par la suite, tu étais triste. Tu avais tout perdu. Si seulement tu t'étais abstenu, tu as causé du tort à tout le monde et maintenant c'est à toi de payer. Tes actions ont eu des réactions. Il n'y a jamais de feu sans flamme. J'espère qu'un jour tu vas comprendre tout le mal que tu as pu nous faire. Je ne vais jamais te regarder de la même manière. Là, on se voit encore, les siens!